Qîmetî îbadetî xwu bizano. Qîmetî camîyan xwu bizano. Qîmetî limaj xwu bizano. Qîmetî ezanî bizano. Qîmetî qametî bizano. Qîmetî wendişî Quran bizano. Şima kes kirdasî wext Quran yeno wendiş, şima qîmet nêdan. Çi yo sukut nêkir. Yo şima rê sukut şirê, yo şima nî Quran amo wendiş, şima vengî xwu birno. O goşdarî Quran ker nîkenî. Qerebalix û şemateyî. Ay ra şima nîbî çik. Nay ra gerek hurmet bikirê Quran, wext amo wendiş Quran, Quran hurmet bikirê. Ve lihâzâ kelamullah, in kelam Homê yo. Yo herfêkî bi dest xêran o. Şîfa û hîdayet û quwetî qelbî û quwetî îmanî û. Ez goşdarî bikî nûr kono goşî min, kono qelbî min. Wextê ez qisey bikirî, ew nûr goş mi ra vejyeno, qelbî mi ra nûr vejyeno. Emelî mi betal beno, xêrî mi nuqsin betal beno. Xêrî mi kerdo, xêr betal beno, herindê gune yeno niştiş. Şima qîmet nêdanê Quran, Quran yeno wendiş.